Moin, moin, mien Leev. Ik frei mi bannig, dat du hüüt hier büst. In düsse Meditatschoon geiht dat üm us Hart. Jedeen von us hett fröher oder later Situatschonen in't Leven, in de wi us nich sehn, nich eernst nahmen, nich recht behannelt, nich höört oder nich verstahn föhlt. In jedeen von düsse Situatschonen maakt sik dat Hart en beten dicht. Düsse Meditatschoon helpt di dorbi, di deep mit dien Harten in Verbinnen to setten un dat Hart apen to maken, dormit du di mit all dat, wat di utmaken deit, verbinnen kannst un vull Leev di annehmen kannst, so as du büst. Bitte wees leevtallig un geduldig mit di. Dat kann ween, dat dien Kopp bi de eersten Mal noch luut is. Aver jümmers so as dat dat is, is dat perfekt. Denn du büst wunnervull un weertvull, so as du büst. Un allens kummt to sien rechten Tiet. Söök di en kommodig Positschoon in't Sitten, so dat du di heel goot föhlen deist. So as du di hüüt föhlen deist, kann ok jedeen Dag dien Sitt anners ween. Maak di graad, treck de Schullern eenmal hooch to den Ohren un laat se fallen. Atme noch eenmal deep in, treck de Schullern wedder hooch un laat de Schullern fallen mit en depen Utaten. Föhl noch mal in dien Lief. Föhlt sik allens kommodig an? Perfekt. Denn maak de Ogen dicht. Aten deep in un lang ut. Deep in un lang ut. Aten wieder in dien egen Rhythmus. Een Hand oder beide Hänn leggst du sanft op dien Hart. Föhl vull Leev, wo dien Hänn dien Bost berühren doot. Bi'n Inatmen atme to dien Hännen hin. Deep in un ut. Föhlst du, wo dat ünner dien Hännen warmer warrt un villicht en beten to kribbeln anfangt? Allens, wat nu is, allens, wat du föhlen deist, is richtig. Du kannst di nu ünner dien Hännen en lütschen guldenen Kugel ut Licht vörstellen. Du atmest in un ut. Bi jedeen Atentog strahlt de lütsche guldene Kugel heller un heller un warrt grötter un grötter. In un ut. De lütsche guldene Kugel fangt an, dör dien Finger to strahlen. Se wasst wieder un wieder. Nu füllt se dien heelt Hart ut. Denn füllt se den Bostkorf to allen Sieten ut. Du föhlst, wo de Kugel wasst un wasst un dat Strahlen un Licht nu ut dien Lief kamen deit. Dat Licht füllt dien helen Lief. Dat warme, guldene Geföhl füllt di nipp un nau ut. Du büst inhüllt vun dien Lichtkugel. Dat föhlt sik so goot, so kommodig an, so vull Vertruen. Dat Licht is dien Licht. Dien egen Licht, dat al lücht, siet du op de Welt kamen büst. Dat Licht laat allens derch, wat goot för di is. Un beschützt di vör all dat, wat nich to di gehören deit. Du büst in dien Kugel ut Licht nipp un nau seker. Du büst unendlich wunnervull un weertvull, heel so, as du büst. De lüttje Lichtball ünner dien Hänn is noch dor. Du konzentreerst di nu nipp un nau op den lüttjen, guldenen Ball. Wenn du genauer henkieken deist, fallt di op, dat de Ball en beten utsehn deit as en Knosp. Ganz toslaten, ganz fast liggt de Bläd tohopen. So vele Momang weer in dien Leven, wo dat för di wichtig weer, de Bläd dicht üm dien Hart to sluten un de Quell vun dien Harten to schützen. Föhl to dien Hänn, op de de Kugel liggen deit. Föhlst du noch de grote Kugel, de di beschützen deit? Du büst seker in dien Kugel. Di kann nix passeren. Ate deep in un schick dien Aten to de Kugel. So as en lüttjen Stups. Ja, se dröff sik apen maken. Kiek di an, wat passeren deit. Geiht dien Knosp apen? Langsam? Eenfach? Allens is heel richtig, so as sik dat di wiesen deit. Kiek di dat nipp un nau an, wo de Knospe Blatt för Blatt apen gahn deit. Un langsam, heel langsam, en wunnervulle, bildschöne Blaum to'n Vörschien kamen deit. De Blaum maakt sik apen un se reckt sik de Sünn entgegen. Se is bereit för dat Wunner vun Leven. Kiek di den Blaum nipp un nau an un föhl, wo goot sik dat anföhlen deit. Föhl dat Kribbeln. Segg dien Hart: Ik bün dor. Di passeert nix mehr. Allens, wat du beleevt hest, wat dorto föhrt hett, dat sik dien Hart schützt hett un in en lüttje Knospe tohopentagen hett, all dat is nu vörbi. Dat is allens in de verleden Tiet. Aver du büst im Hier un Nu. Du büst hier un nimmst di nu de Tiet för di. Dat is dat gröttste Geschenk, wat du di maken kannst. Föhlst du, wo du di mehr un mehr mit dien Hart verbinnen deist? Föhlst du, wo dien Hart apen un apener warrt? Wo föhlt sik dat an? Ate deep in un ut. Geneet dat Geföhl, dat de Eng nalaten deit un du de Wiet tolaten deist. Un je wieter de Blaum sik apen maken deit un strahlt, ümso starker strahlt ok dat guldene Licht üm dien Lief. Dat Licht breedt sik wieder un wieder ut. So stark, so intensiv, so vull Leev. Dat Licht sprudelt ut dien Bostkorf. Dien helen Lief is vull vun dat Licht, dat sik so wohlig warm anföhlen deit. Tank nipp un nau op. Du sittst erfüllt in dien Licht, in dien Kugel. All dat kummt nur ut di sülvst. Un dien Licht sprudelt wieder un wieder un fangt an, sik in de Welt breet to maken. Du büst dat Licht. Du büst so wertvull för düsse Welt. De Welt bruukt di. Un es is so wunnervull un nich to betahlen, dat du hier büst. Dat Licht maakt di stark. Dat Licht laat di strahlen. Bliev noch för en paar Atemtöög in dien Licht un föhl düsset warme, wohlige Kribbeln. Atem noch mal deep to dien Hännen hin in un ut. Un as du so wiet büst, maak dien Ogen open. Föhl na, wo di du nu graad föhlen deist. All dat kummt nur ut di sülvst. All dat, wat du bruken deist, hest du in di von Anfang an. Gah mit openen Harten nu in dien Dag un bring em to'n Strahlen.